Bore da. Fydd hi'n ddydd Gwyldewi fory. Fel arfer, bydd dathliadau ar hyd y wlad a'r plant yn mynd i'r ysgol wedi gwisgo neu gwisg draddodiadol Gymreig. Nid felly fydd ei eleni i bawb. Llynedd, cawson ni wasanaeth y plant yn y capel, ond eleni, diolch byth am dechnoleg, fel y gallwn ni ddathlu bywyd Dewi Sant mewn ffordd wahanol. Heddiw, bydd rai o aelodau ifanc y capel yn cyflwyno darlleniadau ac eitemau i ni. Dechreuwn ni gyda hanes Dewi Sant, dyma Gruffydd ac Enlli. Beth am i ni atgoffau'n hunain am rai ffeithiau mae Sant hwn a fi farw ar Fawrth y cyntaf gannoedd o flynyddoedd yn ôl. Does neb yn hollol sicr pryd gannoedd Dewi. Mae pobl yn dweud ei fod wedi eni yn y 6eg ganrif ac mae non oedd enw ei fam a Sandde tywysog Powys oedd ei dad. Cafodd ei addysgu gan ddyn dall o'r enw Paulinus ac mae sôn bod Dewi wedi cyffwrdd ei lygaid a gwneud iddo weld. Mae hynny'n swnio'n debyg i wyrth. Gwnaeth Iesu Grist wyrth debyg wrth wella Bartimews, oedd hefyd yn ddyn dall. Roedd Dewi Sant yn ddilynwr Iesu Grist. Roedd e'n Gristion ac roedd e eisiau dweud wrth bawb am Iesu Grist. Teithiodd lawer, i Iwerddon, i Gernyw ac i Lydaw, i ddweud wrth bobl am Iesu Grist. Aeth ar ber yr undod i Jerusalem i gael dilyn ôl troi Iesu. Mae stori am Dewi Sant yn pregethu mewn lle yn ei llan Dewi Brefi. Tra roedd yn pregethu, roedd pobl yn cwyno nad oedden nhw'n gallu ei weld. Yn ôl y sôn, fe osododd Dewi hancas ar y llawr cyn sefyll arni, ac yn sydyn, cododd bryn bach o dan ei draed gan ei godi fel y gallai pawb ei weld. Mae rai yn dweud hefyd fod colomen wen wedi glanio ar ei ysgwydd yn arwydd gan Dduw o'i sancteidrwydd. Fe sefydlodd Dewi 12 mynychlog, 12 lle gwahanol i roi cyfle i bobl o ddysgu mwy am Iesu Grist ac am Dduw. Roedd Dewi'n byw bywyd syml fel y gwnaeth Iesu Grist pan oedd ar y ddaear. Gwrandewch ar eiriau Dewi. Gwnewch y pethau bychain a welsoch ac aglwsoch gen i fi. Mae'r cyfnod clo wedi bod yn gyfnod anodd iawn i ni gyd mewn ffyrdd gwahanol. Mae pob un ohonom wedi gorfod trechu rhyw anhawster personol neu gymdeithasol neu salwch. Mae bod yn gaeth yn anodd, ond mae wedi gwneud i ni sylweddoli nad yw pethau arferai fod yn rhan fawr yn bywydau ni wir yn bwysig. Does dim gymaint o ots bellach am bethau materol, pethau fel dillad crand, ceir mawr, drud, gwyliau, trysorau bywyd. Rydyn ni wedi dysgu byw gyda'r hyn sydd o dan ein trwynau, a gwerthfawrogi yr hyn sydd o'n hamgylch. Rydyn yn gwerthfawrogi bywyd, bwyd, llyfrau, sgyrsiau ffôn a Zoom. Rydym yn gwerthfawrogi'r ar y ddaswn yr adar yn canu, ac ni'n talu llawer mwy o sylw i'r tywydd, oherwydd bod tywydd sych yn golygu y gallwn o bosibl fynd am dro. Pethau bach bywyd sydd wedi dod yn bwysig i ni.
Dros y cyfnod clo rwy wedi mwynhau mynd i'r parc, gwario amser efo mam a dad, a wneud ymarfer corff o gwmpas ardal Pen y Bont. Mae'r pandemig wedi rhoi cyfle i mi orffen gymaint o bethau rwy wedi hanner dechrau, fel darllen llyfrau, ac mae mynd am dro rheolaidd wedi gwneud i mi fwynhau sylwi ar gylch natur a'r tymhorau. Rydw i wedi bod yn cynnig trips i Sheila drws nesaf ac rydw i wedi bod yn ffonio nain unwaith yr wythnos. Rydw i wedi bod yn ffonio fy ffrindiau wneud yn siŵr bod nhw'n iawn a wedi bod yn gwneud paned y deg mam. Yn ystod y cyfnod clo, rydw i wedi cael cyfle i ddysgu sut i bobi, a mae'r teulu i gyd yn mwynhau. Rydw i hefyd wedi bod yn gwneud ymarfer corff yn reolaidd, sy'n dda i'r meddwl. Oeddwn i nôl yn y ysgol ddoe, ac rydw i wedi bod yn gwneud pethau neis tra bod oeddwn i mewn danglo, fel mynd arno'r beic, dysgu Minecraft, gwneud piano ac mynd â Benji am dro, cadwch yn saff. I pethau bychain. Dyma'r pethau bychain sy'n helpu yn y tŷ yn stopio mam a gweiddi a dychryn ben y ci. Peidio gadael Lego yn gorwedd ar y llawr rhag ofn i dad ei sarthu a dweud hen eiriau mawr. Peidio cnoi y wyneb a'i poeri mas o'r ceg. I'r rai sy'n gorfod clirio, dyw hynny ddim yn deg. Peidio cwato sbectol dad o dan y soffa frown, nag aros nes mae'n cysgu i beintio drwy'n fel clown. Roedd pob papur losin yn daclus yn y bin, rhag ofni mam upsetio a cholli mynedd bryn. Rhaid defnyddio handces i chwythu trwy'n bob tro. Nid llaw y siwmper ysgol, neu fydd yn fam o'i cho. Rhaid gwneud y pethau bychain i helpu rownd y tŷ, i ddangos maint ein cariad, ein gwerthfawrogiad ni. Dysgodd Nawdd Sant Cymru ei anel Dewi Sant am werthu pethau bychain cael nhw'n wneud tra dal y plant, wrth ddilyn ei esiampl a roedd ein fydd yn nhw cawn ddod i nabod Iesu a'i ddilyn yn ein byw, cawn darllen am ein hanes mewn Beibl yn ein iaith, a rhyfeddu at ein gariad a'i fawr ymynedd maith. Gadewch i'r plant os bychan, ddyfod ataf fi, oedd geiriau annwyl Iesu wrth chi a mi, beth am i ni droi ato a dristio o nawr ymlaen. Iesu Grist ein haglais yn unig gongfyliain. A phan bod pawb yn gwneud rhywbeth bach ac yn dod at ei gilydd, gallen ni wneud rhywbeth positif iawn. Gwelwyd enghraifft hynny gwpl o flynyddoedd yn ôl o dan arweiniad y cerddor Mei Gwynedd, wrth iddyn nhw geisio hyrwyddo'r Gymraeg drwy gerddoriaeth yn y brifddinas. Pawb yn chwarae rhan fechan i greu un cyfanwaith drwy wneud y pethau bychain. Cawsom dreithau ai, y mynyddoedd y bryniau mwy. Lle mae nentydd pyr yn canu rhwng y brwy. Cawsom y iaith Gymraeg i'w meithrin y chadw iach. Felly bradyr a chwiorydd hefo'n gilydd gnawd y bethau bach. Maen nhw'n i clywed dros y sir, maen nhw'n i clywed dros y ffiniau, maen nhw'n i clywed ni ym
dros y sir. Mae nhw wedi clywed dros y ffiniau. Mae nhw wedi clywed ni ym mhen draw'r byd yn gwneud y bethau bychain. Nawr yw ein amser ni. Da iawn chi. Sut ydych chi? Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deler dy deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau i'n dyledwyr. Ac nac garwai ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae'r cyfnod yma wedi gwneud i'n byd yn fach iawn, ond mae hyn wedi bod yn gyfle i ni ddod i adnabod ein milltir sgwar. Mae mam a dad wedi fy llusgo i allan am dro bron bob dydd. Rydym hefyd wedi dod i adnabod ein cymdogion y well. Faint ohonom sydd wedi bod yn siarad gyda phobl yn ein stryd yn fwy aml? Efallai bod rai ohonoch wedi bod yn helpu pobl sydd yn unig neu'n sal. Mae galwad ffôn neu gynnig gwneud siopau rhywun yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Cymerwch sylw o bobl sydd o'ch amgylch. Meddyliwch beth allwch chi wneud i ddangos caredigrwydd tuag atyn nhw. Efallai mae peth bach i chi fydd e, ond i'r person yna bydd yn beth mawr. Ac efallai mae dim ond chi fydd wedi siarad gyda'r person yna ers amser maith. Mae gweithredoedd bach yn gallu bod yn bethau anferth. Fel y dywed yr adnod enwog yn llyfr Matthew, car dy gymydog fel ti dy hun. Ac yng ngeiriau adnabyddus llyfr Ioan, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi, felly rydych chwythau i garu eich gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych. Mis Mawrth unwaith eto, mae'r Gwanwyn wedi dod. Dydd Gŵyl Dewi
Dewi Sant, cofiwn Dewi. Cofiwn am y pethau bach a'r pethau mawr. Dewi Sant, ffrind y bobl, ffrind y plant. Rhaid I ninnau fod fel Dewi'n fabl bawr. Dewi Sant, cofiwn Dewi. Cofiwn am y pethau bach a'r pethau mawr. Dewi Sant, ffrind y bobl, ffrind y plant. Rhaid I ninnau fod fel Dewi'n fabl bawr. Y Symariad Tregarog. Dyma un athrawon y gyfraith yn codi roi prawf arno, gan ddweud. Athro, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? A meddai ef wrtho. Beth sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith? Beth a ddarllenni di yno? Atebodd yntai. Car yr arglwydd dy fyw ath holl galon, ath holl enaid, ac ath holl nerth ac ath holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Meddai ef wrtho. Atebais ddim gywir. Gwna hynny, a byw fyddi. Ond roedd ef am gyfiawnhau ei hun, ac meddai wrth Iesu, a phwy yw fy nghymydog? Atebodd Iesu, yr oedd dyn yn mynd I lawr o Jerusalem I Jericho, a syrthiodd I blith lladron. Wedi tynnu ei ddillad oddi amdano, a'i giro, eithant ymaith, a'i adael yn hanner marw. Fel y digwyddodd, roedd y ffeiriad yn mynd I lawr ar hyd y ffordd honno, a phan welodd ef, aeth heibio o'r ochr arall. Yr un modd, dath lefiad hefyd at y man. Gwelodd ef, ac aeth heibio o'r ochr arall. Ond dath teithiwr o Samariad ato. Pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Aeth ato a rhwymo ei glwyfau gan arllwys olew a gwyn arnynt. Gosododd ef ar ei anifal ei hun, a'i arwain I leti, a'i ymgeleddu. Tranodd, tynnodd ddau ddarn arian allan i'r rhoi'r gwesteiwr gan ddeud. Gofala amdano, ac os bydd wedi gwario rhywbeth dros pen, fe dala fi yn ôl I ti pan ddychwelaf. Pryn o'r tri hyn dybu di fi'n gymydog i'r dyn a syrthiodd I blith lladron, meddai ef. Wel, yr un a gymerodd drigaredd arno, ac meddai Iesu wrtho, dos, a gwna ditha yr un modd. O fyw, dysgu ni gwneud pethau bach mewn bywyd, wrth I ni boeni am y feirws, poeni am bobl sydd agosaf ato ni. Mae hi'n hawdd anghofio bod pobl mewn mwy o wewyr na ni. Pobl sal, pobl sydd wedi colli anwyliaid, pobl sy'n gaeth i'r tŷ, pobl sydd heb unrhyw un I godi'r ffôn I siarad â nhw. Dysg I ni feddwl am y bobl hyn a dod o hyd o ffurf i'w helpu. Atgoffa ni I ddangos caredigrwydd a chariad bob amser. Amen.